biega. Jasiu, no babciu, popraw Jasia. A, tak. Och jej. Och jej. Siada moja perełka prosto. O tak. Patrzy się na mamę. Spójrz na mamę. Och jej, co ja tam zajadam? Jabłuszko zajadam? Jabłuszko jem? Tak? Ty mała Peleło, nosa? Tak? Dzień dobry. Tak. Pozdrawiasz wszystkich? Mhm. Jasiu. Dzień dobry. Tak? Śmiejesz się do nas? Śmiejesz się do nas? Jasiu. Ty masz apeleło. Jasiunek. Jej. Jasiunek.